Dongh wuov hnoi lungh maanz-hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx, Mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ih hnoi Jiem En fin-saeng tengx geh cie dorh mingh, jangv cie dorh mingh, dorh mingh njaaux. Nor za'gengh nzueic haic mangc gaax. Zuov yie mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi ndau wuov benx longx haic nyei hnoi orqc. Liuz nor mbuo ndau wuov yiem duqv biauv lauh haic aqv, mv duqv mingh haaix, weic zuqc baengc ih hnoi benx longx nyei hnoi mbuo cuotv mingh nziaauc deix baav oix mangc gaax dongh Ziouv zeix lungh zeix ndau nyei jauv, aengx caux lungh hnoi ndau wuov wuom nzueic nyei oc, bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Liuz mangc gaax mbuo, yie caux meih mbuo mingh, haaix dauh oix caux yie jiex mingh nor, mangc jienv oc, gan jienv mingh oc. Mangc gaax mbuo duqv mingh nziaauc deix haaix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc bun mingh. Naaiv se yiem Zingh Maix oix mingh ndau wuov wuom ninh mbuo zaeqv daaih nyei dorngx nyei domh wuom bun mbuo mingh nziaauc mangc oc. Yiem naaiv natv fatv nyei, yiem naaiv mungv mingh ziex lengh jiex lo jauv oc. Mangc oc, gan jienv mingh aqv oc. Mangc gaax yie mbuo caux jienv mingh. Ih zanc mbuo daaih taux jauv-caax oc. Liuz nor mbuo mingh nziaauc nyei dorngx se dongh naaiv, naaiv bieqc mingh aengx yietc i lo jauv nyei dorngx oc. O mienh muoz-doic aac, daaih taux aqv oc, taux dorngx aqv, za'gengh nzueic haic orqc. Bun yie haiz maaih hnyouv orn-lorqc, maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ndau wuov wuom caux mba'hnoi caux lungh caux ndiangx za'gengh nzueic haic, bun yie hnyouv haiz kuh yiem, bun yie aengx haiz jangx taux yiemc Ging-Sou yiem Maako da'feix zaang 35 taux 41 dongh Ziouv Yesu caux sai-gorx mbuo ndau wuov bieqc nzangv jiex ndau wuov Gaa^li^li Domh Koiv orqc. Za'gengh haiz yaauc haic orqc. Naaiv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo nyei ziangh maengc oc, maiv gunv mbuo dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh fai mbuo dingc hnyouv oix ndau wuov sienx kaux ninh liuz, maiv gunv mbuo ndaamv-jauv ndaangc mingh taux wuov ngaanc fai ndaangc mbuo Ziouv Yesu nzuonx daaih, ndaangc mbuo faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, mbuo aengx haih buangh fai nzunc baav mbuo buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc ndau wuov domh nziaaux yiem mbuo nyei ziangh maengc fai buangh zuqc sic, buangh la'nyauv nyei jauv. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv dungx tuix bouc oc. Gunv hiuv duqv dingc gorngv Yesu caux mbuo yiem wuov. Meih buangh nyei jauv, meih mv gunv ih hnoi meih haiz haaix jangx maiv maaih qaqv haih souv jiez sin, weic zuqc meih haiz siouc kouv haic camv, maaih baengc fai ni, siouc kouv weic baengc nyei jauv fai ni, fai siouc kouv weic zuqc ging-borqc, mienh ging-borqc meih fai ni, mienh ndau wuov mv bieqc hnyouv meih ni, fai meih siouc kouv weic zuqc meih fu'jueiv nyei jauv fai ni, nyanc hopv nyei jauv fai ni. Naaiv se mbuo baamh mienh zuqc buangh orqc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Jangx zuqc Yesu nyei sai-gorx ninh mbuo yiem ndau wuov Gaa^li^li Koiv gu'nyuoz, ninh mbuo buangh domh nziaaux hlo haic. Ging-Sou gorngv nziaaux mietc wuom laangc bieqc nzangv, bun nzangv kaav deix zemh. Mv baac hnangv haaix nor, Ziouv Yesu caux ninh mbuo yiem. Ziex nzunc mbuo nyei maengc, ziex nzunc mbuo buangh nyei jauv, mbuo haaix jangx kaav dien maiv maaih qaqv borngz duqv hingh aqv, kaav dien daic aqv, fai haaix jangx oix suei haic aqv, mv maaih qaqv hnangv haaix nor haih borngz duqv mingh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, oix mbuo orn hnyouv gunv nanv wuonv Tin-Hungh nyei waac, mv dungx bungx guangc. Heuc Yesu, Ziouv Yesu oix tengx mbuo. Sai-gorx mbuo heuc Yesu, Yesu njoux ninh mbuo. Weic naaiv Yesu caux mbuo yiem. Ih hnoi se gorngv meih buangh ndau wuov gengh borqc, ih hnoi meih tuix bouc, haiz haaix jangx maiv oix sienx Yesu aqv, fai haiz mv oix fu-sux Tin-Hungh aqv, fai haiz mv oix zoux kuv sic aqv hnangv naaic, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix mbuox meih gorngv, naaic deix se mbuo baamh mienh nyei sin zaangc fai hnyouv fai mbuo haiz nyei jauv, mbuo haiz kouv weic zuqc sin zaangc maiv maaih qaqv. Mv baac mv dungx tuix bouc oc, weic zuqc Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Yesu oix tipv qaqv meih, Yesu oix tengx meih, Yesu oix ken meih, yaac bun meih maaih qaqv, bun mbuo aengx haih souv jiez sin mingh taux wuov ngaanc ziqc koiv, Gaa^li^li. Yesu, sai-gorx mbuo wuov norm ziangh hoc ninh mbuo gamh nziex daaih, mv baac Yesu caux ninh mbuo yiem, tengx ninh mbuo hnangv nor, hatc ninh mbuo, hatc nziaaux bun ninh mbuo dingh. Yiem naaic ninh mbuo buatc Yesu za'gengh mbuoqc horngh haic. Maaih ziex nzunc Ging-Sou gorngv ninh mbuo mv bieqc hnyouv laanh naaic laanh, naaiv se haaix dauh orqv? Weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv Yesu se hnangv benx hnangv nor, benx ndau wuov zaangc, ndiangx-zaangc mienh hnangv. Hnangv domh mienh yaac Yosepv, Maa^li mbuo ninh mbuo benx ndiangx-zaangc mienh, zoux ndiangx-zaangc. Gaav laaic duqv Yesu se benx ndiangx-zaangc nyei fu'jueiv fai benx baamh mienh hnangv. Nyanc hnaangx fih hnangv, caux ninh mbuo fih hnangv, yaac zuqc hitv kuonx njormh zeiz aqv. Naaiv se sai-gorx bieqc hnyouv Yesu hnangv naaic. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou nor mbuo buatc gorngv, yiem Maako Sou da'feix zaang 35 taux 41 naaic gorngv, Yesu mv zeiz baamh mienh hnangv, mv baac Yesu se Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh gunv jienv nziaaux, gunv ndau wuov domh, ndau wuov nziaaux, gunv mba'lingc, gunv nzengc nyungc-nyungc baamh gen lungh ndiev mienh. Yaac ninh yaac gunv lungh ndiev nyungc-nyungc. Naaiv baamh gen ninh gunv jienv weic naaiv bun cing Yesu hnangv nor zoux Tin-Hungh. Naaiv norm ziangh hoc sai-gorx mbuo hnamv maiv mengh baeqc, mv baac Yesu biux mengh Yesu se Tin-Hungh bun sai-gorx mbuo duqv buatc taux Yesu maaih hatc maaz gunv ninh mbuo gamh nziex nyei dorngx, gunv nzengc ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv nziaaux fai buangh domh nziaaux, domh nziaaux maiv hoic duqv ninh mbuo maengc. O, naaiv za'gengh zien haic nyei. Se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv haaix nyungc daaih taux mbuo nyei maengc. Zeiz nyei fai? Aamen. Naaiv za'gengh zien. Se gorngv meih bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx mbuo, Tin-Hungh haih tengx mbuo. Liuz mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic fai mbuo mv zuqc buangh ndau wuov la'nyauv nyei jauv. O, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo haih hlo faaux se dongh mbuo buangh sic. Mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim se dongh mbuo buangh la'nyauv liuz mbuo kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo aengx haih hlo faaux yietc kang, zeiz nyei fai? Naaiv benx mbu'ndongx hnangv fu'jueiv haih hlo duqv faaux, haih hlo benx domh mienh. Ninh mbuo zuqc hoqc hiuv haih ndorpc, zeiz nyei hnangv. Maaih fu'jueiv zuqc haih yangh jiez gorn liuz, ninh mbuo nyorng nyorng jiez gorn hoqc yangh jauv, maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv souv jiez sin daaih ziouc yangh jienv jauv mingh, maiv ndorpc maaih nyei fai? Maiv benx mingh duqv. Oix zuqc ndorpc, ndorpc liuz hnangv nor, o, hnangv naaic, ndorpc liuz mv jiez sin aqv fai? Ndorpc liuz aeqv, gaux aqv, mv yangh aqv, mv zeiz. Ndorpc liuz aengx souv jiez sin, aengx hoqc yangh, yangh aengx ndorpc, ndorpc aengx hoqc yangh. Hoqc taux ninh hiuv duqv hnangv nor souv, hnangv nor yangh cingx daaih hnangv nor, mv nzunc naaiv yangh maiv ndorpc aqv, nzunc haih tiux aqv, jiez gorn aengx haih yangh jauv mbiaangc, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, fih hnangv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv ih hnoi yie sienx Yesu liuz, nzunc baav mbuo buangh sic, mbuo buangh la'nyauv nyei jauv taux mbuo nyei maengc naaic, nzunc baav Tin-Hungh a'hneiv bun naaic deix jauv bun mbuo hnangv naaiv duqv seix mbuo nyei sienx fim, duqv kaux bangc Tin-Hungh liuz mbuo aengx yietc kang jiex kang, aengx hlo faaux yietc kang jiex kang. Hnangv fu'jueiv hlo jienv faaux, hnangv mbuo nyei lingh wuonh aengx hlo jienv faaux. Weic naaiv mbuo buangh yietc kang jiex kang hnangv sai-gorx mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo hiuv duqv Yesu se Tin-Hungh weic zuqc naaiv kang sic. Yiem naaic ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem Yesu nyei maengc. Ninh mbuo ziouc zieqv duqv Yesu, Yesu ziouc njaaux ninh mbuo gorngv, weic haaix diuc meih mbuo maaih sienx fim ndongc naaic zoqc? Weic zuqc maiv maaih sienx fim bun cing gorngv ninh mbuo maiv bieqc hnyouv Yesu se Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv sienx hnangv naaic. Weic naaiv yiem naaic mingh ninh mbuo zuqc sienx gorngv Yesu se maaih hatc maaz, Yesu tengx duqv, Yesu se Tin-Hungh. Goiv ninh mbuo nyei sienx fim, tiuv ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv tiuv nzengc. Weic naaiv maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, mbuo baamh mienh naaiv mbuo nyei cong-mengh maiv nangc gaux. Liuz ninh mbuo bieqc hnyouv zoqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh a'hneiv bun nyungc baav cuotv seix cuotv daaih bun mbuo nyei ziangh maengc buangh, weic bun mbuo goiv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, manc-manc goiv deix goiv deix, weic bun mbuo haih hiuv duqv dingc Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem mbuo nyei maengc. Zeiz nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei mv baac naaiv za'gengh maaih eix leiz longx haic orqc. Weic naaiv Cingx daaih oix orn mbuo nyei hnyouv jiu-baang mienh muoz fai maiv gunv haaix dauh yiem naaiv baamh gen, meih se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu fai meih nyei jangx haiz liuz meih kuv jangx sienx Yesu duqv yietc hlaax yietc norm leiz-baaix liuz haiz tuix bouc maaih zuqc ging borqc muoz-doic maiv gaengh bieqc hnyouv meih, mv benx hnyouv oc mienh muoz-doic aac. Naaic benx ba'tong nyei mv baac mv dungx tuix bouc, mv dungx guangc meih nyei sienx fim, gunv daux gaux kaux bangc Tin-Hungh. Liuz naaiv sienx Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh oix tengx meih, oix korv-lienh meih. Weic naaiv se gorngv haaix dauh sienx liuz buangh seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging borqc, se gorngv meih oix sienx Tin-Hungh fai meih sienx liuz Tin-Hungh, meih dingc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz zuqc ging borqc, zuqc baamh gen nyei jauv hoic meih, m'deix jauv benx ba'tong mv baac tov Tin-Hungh tipv qaqv, Tin-Hungh oix tengx meih. Liuz meih oix sienx wuonv, mv dungx tuix bouc, mangc dingc, hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc meih, hiuv duqv dingc Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz naaiv meih gunv sienx wuonv. Liuz se gorngv meih fu-sux Tin-Hungh fai meih zoux Tin-Hungh nyei gong, meih oix hnyouv maaih jorm hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, haaix nyungc gong yietc duqv dongh meih maaih hnyouv oix zoux weic Tin-Hungh, meih gunv jorm hnyouv zoux, meih gunv buangh seix hnyouv nyei sic fai buangh ging borqc, meih gunv daux gaux bangc Tin-Hungh liuz Tin-Hungh ganh liuc leiz naaic deix jauv. Liuz naaiv Tin-Hungh ganh oix tengx meih. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem oc, caux yie, caux mbuo yietc zungv yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv mbuo yiem haaix, oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Meih buangh nyei sic, Yesu duqv buangh jiex, sai-gorx buangh jiex. Yiem naaiv lungh ndiev mienh haaix dauh sienx Yesu yaac buangh jiex, mv baac Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Yesu se mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu se haih tengx duqv meih, haih tengx duqv yie. Ninh hnangv haaix nor tengx sai-gorx duqv, ninh yaac tengx meih duqv. Hnangv naaic, fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv meih ih hnoi oix tuix bouc, meih gunv lorz fih hmien nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx meih. Liuz Yesu ziouc tengx meih oc. Hnangv naaic, ih hnoi se mbuo naaiv tov Tin-Hungh caux meih dongh yiem, tipv qaqv meih, bun meih haih souv jiez sin daaih caux jienv fu-sux Tin-Hungh fai caux jienv gan longx Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh hnamv meih. Gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem oc. Ih hnoi ndeic naaiv yie oix daux gaux weic meih. Naaiv bun mbuo lomh nzoih ginv zinh daux gaux. Se gorngv ih hnoi meih haiz hnyouv mun fai ih hnoi haiz tuix bouc, meih gunv zorqv meih nyei buoz hluo jienv meih nyei mba'nziu oc. Liuz meih yiem hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh. Liuz naaiv yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih oc. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh. Jangx zuqc Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Yesu mbuox sai-gorx cuotv yangh mingh wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv. Liuz ninh mbuo buangh nyei ndorm jauv domh nziaaux hoic ninh mbuo. Mv baac Yesu caux ninh mbuo yiem wuov. Ziouv Yesu hatc domh nziaaux, biux mengh Yesu se Tin-Hungh, bun sai-gorx duqv bieqc hnyouv. Yesu ndongc haaix goux longx ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, dongh ninh mbuo tuix bouc buangh nziaaux, ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc oix zuqc buangh nyei jauv. Mv baac Ziouv Yesu tengx liuc leiz, tengx korv-lienh ninh mbuo. Yiem naaic Yesu njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu, oix zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu. Ziouv aac, ih hnoi tov meih korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv haaix dauh ih hnoi haiz tuix bouc, haiz buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc baamh gen nyei baengc, fai buangh zuqc ging-borqc, Ziouv aac, tov meih korv-lienh, sung meih maaih hatc maaz nyei buoz maanz jienv ninh nyei baengc, tengx zorc nqoi, maanz jienv ninh nyei ziangh maengc, dongh ninh tuix bouc nyei hnyouv haih bun ninh fingx jiez daaih, haih souv jiez sin, haih gan jienv Ging-Sou nyei waac, nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. Daux gaux weic se gorngv haaix dauh zuqc ging-borqc, baamh gen mienh muoz-doic mv gaengh sienx Yesu ging-borqc nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh, bun ninh mbuo haih dingh njiec, liuz bun ninh mbuo nyei ging-borqc nyei mienh haih dingh weic ninh, dongh sienx Ziouv nyei mienh haih souv jiez sin, haih maaih qaqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv cong-mengh, liuz tipv za'eix bun haih maaih ndau wuov Ziouv nyei baengh orn yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih, Ziouv Yesu yietc liuz caux yie mbuo yiem. Ziouv Yesu se mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu se dongh njoux yie mbuo yaac tengx yie mbuo maaih hatc maaz ceix zoux duqv nyungc-nyungc yiem yie mbuo ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih, jouh meih, tov meih korv-lienh yaac tengx yie mbuo mienh muoz-doic oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic muangx liuz naaiv norm clip oc, fai muangx liuz naaiv haiz maaih haaix nyungc oix jiu tong, maaih haaix nyungc waac naaic se jiu tong duqv oc, yiem yie naaiv channel naaiv fai yiem naaiv bieqc daaih mangc oc gorngv waac fai fiev daaih yaac duqv nyei oc. Se gorngv maaih haaix nyungc dongh haih tengx duqv nor, yaac a'hneiv nyei oc. Ninh nor lorz ziangh hoc mbuo aengx laanh orn laanh nyei hnyouv oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic sienx wuonv Tin-Hungh oc. Naaiv se mouz deic, naaiv se longx nyei oc, za'eix dongh oix tengx laanh oix tengx laanh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem ceix fuqv meih mbuo oc. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn oc.